12 volte Fije. Fije da buona famiglia, Fije che ne ci insempigna Fije che gaungalante ma solo solo benestate Fije ha masoneri che tirai anche dei re E fije del muro buono che paga quello sua Fije che pannocici come succo Dopo ci agruppano come entro tutto, figge il cuore che aveva il vento, che cambia un domù come cambia il tempo. Bucca da baggi e cuore da baggi, mezzo i amici e un goto di vino. Figge che hanno bevuto l'ergo d'amore e figge che te puntano o che te l'augur. Figge di un amore sola e di sento puoi, meno che gli fissi invece che gli fissi. Che sono figge da maia e quelle dalla sciastà. Figge belle come le stelle che te fanno c'è o come le cia belle. Figge da impire solo da baggi e invece quelle che non ti mi piace. Figge che mostro chi come faccia e figge buone come fugazza. Ma sei quelle che fanno già tutto e senza deviare il mondo l'abrutto.